Tüsho mutuklode nünü khihni mungshi rhangdung atsü ching tüsho kim atsü nünü khümkhit ching ki ching, ha ching azürü aninibo nü kingaün müsühkheaknü küdükhüh azahbah le la, Atungpuh aza alarü alalanü mulong ki inshang. Atungpuh Thrünpuh arübo kilim kheak akhiukkhüp kheak nü de alashihki, nünü arübo kilim nü yo menü fill thsüki ching arübo khülang kinü Atungpuh kheamram ki mekheam thsüki shang le nü khümkhitchoh. Mihmüthsü thsümünü mihmuzho abo. Khihni nimung ching arübo thsungkheaknü küpü nimung khülang kheaküshe büthsüde akhukhitbah lanü Atungpuh ha kim ching she nünü müngühmühi ki program khülang thsüshang le de nü khümkhitchoh. Mihmüthsü thsümünü abo mutuklode makshe isanü akinü shuhsüde ha kim nünü müngühjihkhi ching tümüpürü lude abah, lude alakhi alala ching nü müngühmühi khülang ato thsüshang le de nü amuzho le mihmüthsüm tüsho nü